Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus dua yom. Hnub no rov qab tuaj saib nyuj dua na, hnub no rov qab tuaj saib nyuj, nyuj coob kawg nkaus na. Cov yeej yog cov no yeej yog peb cov nyuj no, cov no nyuj coob kawg nkaus. Ib pab no yog pab no coob kawg nkaus li, ib co tseem pub pub ntsev rau tim no na. Lub tiaj no yog ib lub tiaj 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 kawg nkaus li. Nyuj coob kawg nkaus na, tshuav ib co nyob puag saum no na. Mus thaij peb saib na, coob kawg kiag lawm cov nyuj no. Peb cov xwb no, cov nyuj no coob kawg nkaus li. Thaij peb saib na. Cov no coob kawg nkaus na. Tab tom noj ntsev no na. Pub ntsev rau noj, tab tom noj ntsev na. Hnub no rov qab tuaj saib nyuj dua. Nyuj yuag yuag. Tuaj saib nyuj dua, nyuj coob coob kawg na. Cov no puav leej peb cov tag. Muaj ib co nyob puag saum lawv lub tsev saum no los tsis tau nqis los, cov saud mas haj yam coob, cov saud mas haj yam coob na. Cov no yog cov maum nyuj thiab cov me nyuam xyuas nyuj, cov yuav phaw nyuj heev nyuj. Ib co rau tom tom no, cov tom no qus zog ces tsis tau, lawv kuj ntshai los noj ntsev na. Cov no yog cov seej tsawv yom ces kuj los noj ntsev pawg lug li qhov nej pom no. Coob kawg nkaus li, tab tom noj ntsev na. Peb cov nyuj coob yom, ces kuv cov muam kuj yuav txiv ua peb leeg ces kuj muab faib ob peb tug rau kuv cov muam lawv mus ua lub neej thiab, tab sis mas lawv tsis tau coj tuaj, lawv tsis tau coj mus ces lawv kuj tseem cia peb zov rau ntawm no, cia nyob rau tom qha no na, qha nyuj no nws kuj tseem coob coob li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg, coob kawg nkaus na. Cov saud mas haj yam coob na, cov nyob saum no mas haj yam coob na. Xov nyob rau pem lub tsev, nyob rau pem Hmoob lawv lub tsev no mas haj yam coob na. Pem no yog Hmoob lawv ib lub tsev os, Hmoob tuaj zov qaib zov nyuj pem no na, haj yam coob no pem no na. Kuv coj peb mus saib rau cov nyob pem no na, cov nyob pem no haj yam coob na. Cov no tab tsam li ntawm twb yog tab tsam 30 tawm tus qhov no. No yog suav cov me nrog ces twb 25, 30, 40 tus, rau cov tom no ces tsaus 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 yom, ces twb yog tab tsam ntawm 35 tej os. Ho cov tid twb tsam li ntawm 20 tawm tej, ces sib ntsib twb yog 60, 70 cov no na. Kuv coj peb mus saib cov coob nyob saum no na zoo cas na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb mus saib na, peb cov nyuj coob kawg nkaus li lawm. Tam sim no txog kiag na saum no na, cov nyuj saum no coob kawg nkaus li. Yog peb cov nyuj na, tam sim no coj peb mus saib cov maum nyuj yug cov phaw zoo nkauj, nej puas pom los no, saib zoo li cas. Maum nyuj no, maum daj tus no, maum daj maum liab. Tus maum nyuj kub ntev ntev tom no yog tus yug tus phaw dawb dawb li na, phaw dawb kub zoo li. Ub, tej no mas kho siab kawg. Ub, muab txi ncw kawg thiab. Coob kawg nkaus tus nyuj, tus maum nyuj kub zoo kawg nkaus tus maum nyuj no. Coob kawg nkaus, saum no ntshe sam muaj ntawm 50 tus no. No tom no ntsev coob kawg nkaus. Hnub no tuaj saib nyuj, hnub no tuaj saib nyuj. No yog tsaus ntuj zuj zus na, no tsaus ntuj ces tuaj saib nyuj na. Nyuj coob kawg nkaus. Nej xav pom peb cov nyuj ces saib na, saib peb cov nyuj na. Mus tiv tas thiab mus saib thiaj pom peb cov nyuj ces coob npaum li cas. Lub tsev no yog lub tsev lawv ua tuaj zov nyuj zov qaib rau tim no. Tsaus ntuj ces kuj pw rau hauv no thiab. Nyuj kub zoo kawg nkaus, yug tus phaw dawb kub zoo na. Tus phaw no zoo nkauj kawg na. Tus phaw peb muag rau lawm. Tsis yog yom, tus no lawv tus, tus no peb muab muag los yog tsis tau muab, tsis yog lawv tus, tus no kub zoo kawg nkaus li thiab. Nyuj coob coob, sib ntxiv ces coob heev, ua ib pab ces coob heev. Phooj ywg, leej twg cov nyiam nyuj ces saib na, cov nyiam nyuj ces saib thiab tu nyuj thiab coob npaum cas. Cov phooj ywg nyiam nyuj, tu tu nyuj tsis muaj nyuj li na yom, Ho cov yam peb ces ho tu nyuj ces ho muaj nyuj kawg nkaus li thiab. Ces saib na, saib tias lawv tu nyuj li cas thiab lawv nyob rau tej tiaj zoo li cas, nyuj thiaj li vam coob npaum li no na ib tsoom phooj ywg. Coob kawg nkaus. Cov nyuj no puav leej yog peb cov tag nrho huv si na. Muaj peb tug thiaj yog lawv cov xwb, thiab tsam li ntawm tsib tug rau tus thiaj yog lawv cov xwb, dua li ces peb cov peb cov xwb na. Tej no ces tej tiaj no ces lub caij no ces qhuav qhawv li no na, tsis muaj zaub rau noj li tab sis mas peb noj puag tom tej los na, ces peb tas los tej tiaj dav dav kawg nkaus na. Kho siab zim yam qhov nej pom no tsoom phooj ywg. Maj muab txi kawg nkaus thiab, maj muab tsis txi no nyob tim dos no los, nyob tim Xa Na Haij, Xa Na Haij no los nyuj nyob muaj maj muab ib si, txi ncw kawg nkaus li thiab. Nyuj coob kawg nkaus. Tam sim no peb los saib nyuj li no xwb, peb muaj sij hawm no kuv mam rov qab thaij peb saib ua ke na. Muaj sij hawm no mam rov qab thaij peb saib tias cov nyuj no thaum los ua ib pawg coob npaum li cas na. Tam sim no ces nyias tawg nyias li no ces nej kuj tsis tshua pom tias coob npaum li cas, tab sis mas thaum los ua ke ces coob tiag tiag, thaum los ua ke ces yeej paub hais tias txawm yog tus twg yus tua noj ces yuav xaiv tus twg no, coob heev. Tua noj peb tsis paub xaiv thiab na. Tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm, kuv coj peb los saib peb cov nyuj li no xwb thiab. Tuaj pub nyuj ces pub ntsev rau noj me ntsis no ces pub ntsev rau noj no kom seej seej yom ces rov qab mus nce tsheb ces mus na ces nce tsheb tas nce nkoj nce tsheb ces caij tsheb mus caij nkoj mus na ces lwm muaj sij hawm ne mam rov qab tuaj thaij peb saib dua peb cov nyuj nyob rau tim lawv lub dos. Kuv tsis qhia lub npe rau nej na, tsam pliag nej kuj hais tias lawv cov nyuj mus saib lawv cov nyuj ces tsis pom tom tswv lawm no na yom. Ces kuv kuj tsis qhia lub npe rau nej na, tab sis mas nej xav paub xav pom los yog tias ub nyuj zoo nkauj kawg nkaus li es xav paub es xav tuaj yuav ob peb tug nyuj los yog ob peb tug xuas nyuj mus tu mus yug no ces kuj sau ntawv rau kuv tus YouTube los yog kuj tias tiv tam los yom, tiv tam thiab nyem kaum like kaum share hab tiv tam thiaj pom thiab kuv thiaj pom sau ntawv li cas noog kuv tus qab YouTube no kuv mam li qhia rau nej tias ub peb cov nyuj nyob qhov no yom, xav muag thiab li no li no na. Tsoom phooj ywg, coob kawg nkaus li, cov tsam li ntawm qhov no thiab tsam li ntawm 160 los 150 tus na, coob kawg nkaus li. Mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, ib co los tab tom los txog puag pem no thiab. Ib co tab tom los txog puag pem no na. Ib co tab tom los txog pem no, cov no yog cov coob kawg nkaus li thiab. Pem no tab tom li ntawm 15 tug tej. Tej no coob kawg kiag, koj tsis paub tias tej no ces quav nyuj quav nyuj cuag no xwb na. Thaum nyuj los pw thiab thaum nyuj los nyob ces quav nyuj ntau tiag tiag na. Quav nyuj li quav nyuj xwb. No pem ces quav nyuj dub vog ib yam no, nej qhov nej pom ib yam coob heev li thiab zaub tsis txaus noj li, nyuj coob heev, peb cov nyuj no vam tiag tiag. Ces mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na tsoom phooj ywg. Kuv coj peb saib peb cov nyuj uas coob kawg nkaus li. Hnub no ces kuj tuaj saib nyuj na, hnub no kuj tuaj saib nyuj ces kuv kuj thaij me no rau peb saib thiab. Muaj sij hawm los peb mam li rov qab saib dua na yom, muaj sij hawm kuv rov qab tuaj ces kuv mam rov qab thaij peb saib dua na. Tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Nyuj tab tom los coob li qhov nej pom no lawm. Ib co nyuj tawg tag ua sib nraus thiab. Tam sim no tus maum nyiab tus maum dub thiab tus maum daj sib nraus no. Nej pom kiag nyuj, tus maum nyuj sib nraus no yog cov plhaw yog haj yam nraus heev na. Cov plhaw, yog ib tug tais kiag thiab. Tam sim no nyuj no nyob ua ke, nyob ua ke ntev tab sis mas ub cov sib nraus thiab yom. Li ntawd no peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm yom. Ua tsaug ntau, vam yeej cia siab tias nej yuav taug qab tuaj lwg, yog tias nej yuav nyem tiv tas na rau peb yog tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Sawv daws nyob zoo yom, xib hwb xu tus, peb mam sib ntsib dua.